6 meters wide and 4 meters in height, stands the mural Long Live Sanna. It took 3 days to paint, with four different artists assisting to paint the background. Country's leading muralist Clement Kois says this is his tribute to the founding father of the nation. Mi askim director, executive director Stephen Kalanda long mi laik mekim wanpela bikpela billboard, just long olsem wanpela tribute bilong mi go long em. Mipela painim ol wanem hap bai mi mekim. Wanem em wanpela bikpela hap we mi no laik long mekim liklik, olsem at least wanpela bikpela. Clement Kois is from the Chimbu province and is one of the country's best portrait artists and 3D painter. Mr. Kois is also the chairman of the PNG Tumbuna Visual Arts Association. He says, although the background took a longer time to paint, the portrait itself was done in less than 2 hours. Sapos yu lukluk long painting, bai yu lukim olsem i gat, em i long highlands, long highest mountain bilong Papua New Guinea, kam go daun long nambis. Olsem san kirap long dawn na go long dusk long nambis. Bai lukim misty mountains long hapsait na em go daun long san go daun long ailan long hap. Minim wanpela sait bilong Papua New Guinea go long narapela sait bilong Papua New Guinea. Yu lukim tu, bai yu lukim ol planti ol, olsem ol bilas bilong stat long Bougainville na pinis long Alotau, o Dukduk, everything long cultural samting bilong yumi na identity bilong mipela, em olgeta stap insait long hap. Because the painting was an initiative of the National Cultural Commission, Kois incorporated as much of PNG's cultural aspect into the mural as background to the founding father's portrait. Ye, mi peintim dispela, mi taitolem Sanna. Mi laik, olsem mi tok long live Sanna. Legacy bilong em bai stap yet. Thank you. Lilian Sopera Kenea, National EMTV News.